La science vient de prouver que le ronflement n'est pas juste un bruit gênant, c'est un signal de ton corps. Voilà ce qui se passe vraiment. Quand tu dors, tes muscles de gorge se relâchent. Les tissus mous s'affaissent dans tes voies respiratoires. Et l'air qui force son passage les fait vibrer. Ce bruit, c'est le ronflement. Mais voilà ce que personne ne te dit. 45% des adultes ronflent, et la plupart ne savent pas que ça peut être dangereux. Dans la partie 2, je te montre comment savoir si ton ronflement est bénin ou si c'est le signe d'un problème sérieux. La suite est sur la chaîne,